Sidade Dili hanesan kapitál nasaun nian iha era globalizasaun ne'e, hahú dezenvolve an maka'as iha área infraestrutura mak hanesan loke fatin divertimentu no deskansa sira hanesan hotel barak namkari ona iha kapitál Dili. Kapitál Dili iha tempu okupasaun iha ona hotel sira hanesan Hotel Turizmu, Hotel Mahkota, Hotel Dili no hotel sira seluk. Entre hotel sira-ne'e turizmu maka atrai barak liu turista sira hela wainhira hala'o sira-nia vizita mai Timor-Leste. Di'ak telespetadór sira, City Future edisaun ohin ha'u sei lori telespetadór sira bá hatene Hotel Novo Turismo ne'ebé lokaliza iha bairru Lecidere, Dili, iha tinan 28 ba kotuk. Ita-nia juventude loriku asuwa'in sira barak mak halo demonstrasaun iha Hotel Turismo nia oin. Hasoru embaixadór Estadus Unidus Amérika ba Indonézia, John Monjo nia vizita mai iha Timor iha tinan 1990. Iha asaun ne'e rezulta joven barak kanek todan, no balu hetan kapturasaun husi polísia Indonézia no intelijénsia sira, no joven barak mak konsege halai sai no tama iha rezidénsia bispu nian iha Lecidere hodi salva an husi polísia Indonézia. Demonstrasaun ne'ebé halo iha loron 17 fulan Janeiru tinan 1990, koñesidu liu ho naran akontesimentu Hotel Turismo. Manifestante iha Hotel Turismo nia oin katak povu Timor-Leste hakarak haketak an husi Indonézia. Akontesimentu Hotel Turismo hanesan asaun pasífika ida husi juventude hodi husu embaixadór Estadus Unidus Amérika atu bele hasai forsa militár husi Timor, no mós husu atu hasai dadur ne'ebé militár no polísia Indonézia sira detein hela iha sela. Autór prinsipál ba demonstrasaun turizmu, Paulino Monteiro alias Maubili, hateten, objetivu husi demonstrasaun ne'e hodi hatudu ba mundu katak problema Timor sei eziste hela, no foti fali valór negosiasaun luta Timor nian ne'ebé tun ona. Prinsipál atu halo manifestasaun ne'e, primeiru, hatudu ba mundu katak problema Timor sei eziste. Depois, ida fali mós, tanba ita-nia pontus ka, ita-nia negosiasaun iha mundu, iha liur, iha diáspora, ita bele dehan katak ita-nia valór tun tebetebes. Entaun Indonézia sira mós militár sira hatete katak ita-nia forsa ne'e falta 50 e tal, ita-nia ema hotu moris di'ak ona tanba iha dezenvolvimentu mós la'o di'ak, ema la interese tan ho polítika. Entaun, Quer dizer que ita hanesan kontinuadór de luta, juventude momentu ne'ebá, ita sente katak ita atu lakon de'it ona luta ida-ne'e, hasoru ita-nia funu maluk sira. Ita kalma, ita kan halo ba mai ita integrasaun ona. Entaun, insatisfeitu ida-ne'e maka halo para ita hanesan kontinuadór de luta, ita oinsá mak ita lori fila fali ita-nia juventude sira hodi hatudu iha vila laran, hatudu ba mundu katak la'ós de'it luta armada, maibé iha mós luta klandestina ke sei eziste. Klandestina hatutan ita-nia ibun, ita-nia forsa armada karik, forsa ita-nia gerrilleiru sira-nia liman-ain, nia matan, nia ibun, hodi espresa hanoin tomak Timor nian hakarak ukun rasik an ne'e ba mundu liuhusi embaixadór Amérika. Tuir Maubili, demonstrasaun ne'ebé halo hetan orientasaun husi Komandu da Luta, Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hanesan mós komandante das FALINTIL iha momentu ne'ebá. Com certeza, ita iha ita-nia xefe ka komandu ida. Ne'ebé atu halo nu'usá de'it, mas ita-nia relasaun ho komandu ne'e di'ak hela. Ita-nia relasaun ba mai kontaktu para oinsá mak atu halo buat ruma iha vila laran ne'e iha hela, la'o hela. Tanba ne'e hetan duni konkordánsia ka persetujuan husi Komandu da Luta, liuliu Maun Boot Xanana Gusmão iha momentu ne'ebá, hodi espresa hanoin ka hakarak sira ita-nia luta nian ne'e atu oinsá mak fó sai ba liur, oinsá mak fó sai ba mundu. Tanba média, liuhusi média mak bele halo buat hotu boot. Entaun, momentu ne'ebá ne'e la'ós de'it embaixadór ne'e, mas kualkér jornalista estranjeiru ida, kualkér turista ida, ka padre, ka mai ema ne'ebé estranjeiru ida konsta mai Timor, ita buka aproveita oinsá mak bele fó dokumentus ruma ka fó sasán ruma sai ba liur, liuliu informasaun ruma, bele bá to'o estranjeiru, para ema estranjeiru bele hatene katak, hatene ita-nia lala'ok funu nian ne'e. Tanba ita-nia funu ne'e izoladu tebetebes, tanba ita rai ida ki'ik, ita hasoru Indonézia, Austrália, ne'e sira habit ita metin. Tanba ne'e informasaun atu sai la di'ak. Ita la iha rádiu komunikasaun, ita la iha informasaun liuhusi telemóvel, hanesan agora daudaun ne'e. Entaun, hakarak lakohi, ita tenke liuhusi dokumentus ruma, surat ruma, atu fó sai informasaun ba liur, ou kasete ruma, atu fó ba estranjeiru, hodi hatudu katak ita-nia funu ne'e sei iha. Iha demonstrasaun ne'e, juventude sira konsege hasoru duni Embaixadór Estadus Unidus Amérika ba Indonézia, John Monzo, iha Hotel Turismo hodi hato'o sira-nia ezijénsia. Ha'u hakarak esplika tanba ne'e mós matéria hotu. Matéria hanesan ai-funan, hanesan tais, ne'e mós hanesan matéria hotu iha, ami debate iha manifestasaun ida-ne'e. Entaun, kuandu ai-funan ne'e ami halo tiha ai-funan ida, be hanesan korasaun, maibé pinta peta Timor ne'e, tau tudik, raan suli. Agora, tais ne'e hanesan rekordasaun ida fó ba embaixadór para atu uza. Nia simu tanba nia mai de'it ho ema na'in-tolu ida, ho nia sekretárius, ho be sira, nia mak simu duni be ai-funan ne'e ho tais ne'e. Komu manifestante sira-ne'e, primeira vez ne'ebé hakarak halo manifesta hasoru nia, nia la espera dehan katak ami bele halo manifestasaun. Nia só hatete de'it, kuandu ami ezije ona dehan segera menarikan pasukan dari Timor Leste, karena ami la konkorda. Nia só ko'alia de'it mai ami dehan katak ha'u sei koordena ho ninia autoridade sira. Ha'u labele hasai forsa husi Timor. Ha'u sei fila fali ba iha Jakarta para hodi ko'alia ho sira. Telespetadores, iha momentu ne'ebá povu Timor-Leste, inklui juventude, loriku asuwa'in, luta hasoru invazór sira, hodi hateten katak mate ka moris ukun rasik an, sira la ta'uk, tanba de'it hakarak defende Timor-Leste nia liberdade.